amiguitos, en el vídeo de hoy os voy a enseñar cómo hacer un slime fluffy como este. Bueno, un slime esponjoso, vamos. Por si no sabéis qué es fluffy, mirad. Bueno, para hacer un slime fluffy el ingrediente principal para todo slime es la cola, ¿no? Pero le vamos a añadir, vamos a hacer un slime normal, pero le vamos a añadir espuma de afeitar. Vale, empezamos. Yo voy a hacer un slime blanco porque ya tengo uno fluffy que es morado. Y como solo tenía pues pintura morada, pues voy a hacerlo blanco. Así más o menos. Vale, yo creo que así está bien. Vale, cuando ya tengamos toda la cola aquí, mirad, yo he hecho ya la cola. Vamos ahora sí a añadirle la espuma a afeitar. Vale, así más o menos, bastante, para que sea bastante fluffy. Esta es la parte que más me gusta. En verdad la parte que más me gusta es el color, ponerle color, pero como no le voy a poner, pues me encanta. Hay que mezclarlo muy bien porque si no, no se hace. Pero aún así yo le voy a poner un poquito más porque al mezclar la espuma de afeitar pues se te hace menos y aquí se me ha hecho poquito. Aunque parezca mucho, pero no, poquita. Vale, con poquita cola se te hace un montón con la espuma de afeitar y eso es bueno. Porque puedes hacer bastante cantidad con poquita cola. Vale, ahora como todo slime podemos añadir purpurina o no. Y yo no le voy a añadir. Así que pasamos al bicarbonato que yo aquí tengo. Uy, yo creo que ya. Vale, yo lo hago con bicarbonato y líquido de lentillas, pero podéis hacerlo con detergente de lavar la ropa fácilmente. Y queda bastante bien también. Y el líquido de lentillas como todo paso de hacer un slime. Vale, yo creo que con eso. ¡Me encanta! Mirad, chicos, ya se me está haciendo. Me encanta, en serio. Me hace gracia porque mira cómo sale. Sale para un lado. Qué risa. Pues bueno, solo sería mezclar durante un ratito más, unos 5 minutitos, y aquí lo tenemos ya. Bueno, ponedme retos en los comentarios porque el próximo vídeo que haré voy a hacer pues cumpliendo retos que me hayáis puesto en los comentarios. Y seguro haré todos los retos que me pongáis, como comer limón o cosas así, ¿sabes? Bueno, como no voy a subir más vídeos hasta el próximo año, que tengáis un feliz año nuevo. Y bueno, hasta la próxima vez.